Ndi nthawi ya mafunso koma pali funso lina lake limene likukhudzana ndi makomplenti awowa zimene atumiza kumekizi ndi nthawi yoti aulutsire zisankho. Ndiye pakupeza kunena kuti Vitumbiko Mumba yankho limene apereka likusonyeza kunena kuti anthu amenewa ali ndi kaupo kunena kuti zisankhozi olo they don't care kuti aulutsa liti olo zitapitirira pa 8 days papebe vuto ati pabe lamulo limene limakakamiza ameke kuti apereke ma results after 8 days ati mumuonetse. That means patha kuchedwerapo ndithu ma results. Kwambiri ine ndi John Pokaini kuchokera ku Zodiac. Ndimafuna ndingomvetsetsa kuchokera kwa ino running mate komanso mwina chipani chonse kuti kufikira pamene tili pano mutha kunena kuti ngati chipani mukukhulupirira kuti bungwe la MEC layendetsa bwino kapena liyendetsa bwino chisankho chimenechi kapena mwati achikhulupiriro mbungwe la MEC. Pachiwiri pali madandaulo angapo amene mwakhala mukubweretsa. Kodi muli ndi chikhulupiriro kuti pa nthawi yochepa imene yatsalayi chifukwa mwa malamulo bungwe la MEC limayenera kulengeza zotsatira within 8 days, ndi nthawi yokwanira kuti MEC atha kuunika madandaulo anu ndi kubweretsa zigamulo? Lachitatu, bungwe la MEC kapena kuti inuyo ngati chipani munali ndi anthu amene amalondoloza bwino kuwerengesera zotsatira za chisankho kapena kuti Electoral Center. Mavuto amenewa mwapeza liti amene mukubweretsawo? Mwazindikira liti, mwapeza liti? Was it at the point where the election was being counted kapena pa nthawi ino pamene zotsatira zayamba kufika ku National Tally Center? Ndimafunanso nditamvetsetsa pa fundo imene afotokoza kumapeto kuti can you limit yourself? Okay. Panali anthu amene mukuti amakutsatirani ndipo apolisi awatenga. Mwina I don't know if it is too early to disclose their names, koma ndimafuna timvetsetse kuti anthu amenewa mukuti ali m'manja mwa polisi koma kufikira lero sitinamve chilichonse kuchokera kwa polisi pa nkhani imeneyo. Anthu amenewa akusungidwa kuti ndi ndani? Zikomo kwambiri. We'll take the first three. John, limit your questions to 2, please. All right. Dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Ine Messi Matonga. Bakulankhula kwano munayankhulako kuti mavoti kapena zotsatira zimene zikumaoneka kuchoka ku chipani cha DPP zikumaonetsa kuti zomwe zalembedwa papepala ndi zimene zikumakatuluka chinthu chija chikapangidwa print zikumaoneka kuti zikusiyana, zikumaoneka kuti za apita mutharika zachuluka kuposera zimene zinalembedwa. Ndikukhulupirira kuti ndinamva bwino. System imene kugwiritsidwa ntchito pano popanga transmit ma results kapena kuprinta zotsatira zimene imati mathematic inavomerezedwa ndipo inaonekedwa ndipo pakhala zochuluka zoyankhulidwa kuphatiza kuti kunali ku court kuti anthu akapange audit system imeneyi ndipo nkhani imeneyi inathetsedwa. Ndinene pano kuti inu ya MCP simukukhulupirira ndondomeko ya mathematic imene nthawi yonseyi yakhala kuti ndiyovomerezeka kuti igwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho cha chaka chino. Zikomo kwambiri. Okay. Ndine Ruthi. Okay.
You can go ahead. Okay. Ndine Ruth Daudi from Angaliba. Zipani zambiri taziona zikupanga claim kuti zaberedwa mavoti. Now inuyo achipani cha Congress amene mukanali pano mukulamulira. Nimafuna ndifunse kuti kodi mu perception yanu, you've been in governance 2+ years. Mukuganiza kuti you have served Malawians enough for them to give you a second chance. And also, I caught the word, we've got this. Okay. All right, second year, we got this. Yes, I caught the word, we've got this. With that word, being Antonina kuti mulimboma kale, why are you not confident enough waiting for the results than making a statement every now and then kuti mabweredwa mavote? Thank you. Okay. I am. Alright, zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Nthawi ino ndi nthawi yovuta kwambiri imene mitima ya anthu ili mwamba. Mufotokoza kwanu mwafotokozapo kuti madera ena mwaberedwa. Koma bungwe la MEC ngati nalitsata bwino lakhali kumalengeza kuti akwakuti malipoti osimikizika ayenda motere. Mwina inuyo ngati chipani pankhani ya mtendere mungatipo chani kuti mitima ya Malawi ikhazikike zikomo? Panthawi ino tapatsa running mate mwayi woti ayankheko chifazi yamba olowana akachoka ameneko will give you a chance aliyense afunsa ndithu then mwina akuyankha you can take your seats then you come in the order ene mutiri zikomo. All right. Should I come there? All right. Okay. Tivanepa. John Paul from John Paul from Zodiac. Do we do we trust that we can run the electoral process fairly? We have trust in MEC, no doubt about that. If we didn't have trust in MEC, we wouldn't have been lodging complaints to them. We would have gone straight to court. But because we trust the electoral process, democratic processes, and we trust in MEC, that's why our complaints are going to MEC. So we are proving our trust in MEC by going to them with our complaints, not going to court. Is there enough time? Good day, Abange look into our complaints. Yes, there's more time. 8 days is enough time. And even if we brought this on the 7th day, they've got capacity to look into our complaints. So we have confidence with our good Abanga Banch. And remember, Amega got several options. Several options. Do not be misled by propaganda. Which law? Let them read the law. If MEC is unable to verify everything and audit everything, they have got several options. I'll not say them myself, but as journalists, go and read the law, what the law says, the option that MEC has.
Yeah. Then, akuti we had monitors and in centers, and again, is this how this happened, and the Malizipizalitiro. So you see, we voted on Tuesday. They started counting the votes Tuesday. Mazromeo results started kicking in on Wednesday. So by Wednesday, we started getting feedback. The same Tuesday, Mazuro, like for Mangochi, Northwest, and other centers where our monitors were chased, we got them the same day. And the complaints were lodged at the local polling center already and to the DC. And we have that evidence, but we are yet to submit to make, maybe Lero or Mawa, Tipang submit to make. So we started getting some of these issues like the chasing away our monitors, not allowing them to count, monitor the counting and the what do you call it, and the counting and sealing of the ballot boxes, same day, Tuesday. As many as also. But we said, okay, complain per polling center because we need evidence and take it from there. So that's part of the affidavits we are getting in Mangochi and various districts where we have sent our lawyers to get affidavits. And yes, it's because we had monitors at the constituency level and polling center level. You see, we as MCP, as the ruling party at the moment, tikanafuna kandidati mangaraza twaja, tikanatamangisa mamonitors au in our stronghold central region. We know, but we're not like them. And will never be like them. But in their strongholds, they chased our people because they know and who don't it is. That's how evil our friends are. But we don't, we are cool, we're fine, we got this. We don't have to do any follow. They were following me. Banji, and the like. Don't worry. The things that are being unearthed will come out in the open soon. But the law is being followed to the letter. And I'm not intimidated. I don't ever be intimidated. As I always say, Fia and me are twin brothers, and I'm the eldest. My sister, Mese Matonga, Aribanji Gordon. My good brother, Vampase Moni. That's a lighter moment. Amafunsa messages additional votes. Pajani pa smart. What smartmatic? Majani. Chimani voters when smartmatic. You see, Nena Gudi and Zatwaja, they're very smart in doing evil. They plan very well. I wish their plans were directed towards positive stuff, not negativity. We have discovered them going to court complaining about Smartmatic was a decoy. It was a decoy. Us fighting them in court, or not us, people fighting them in court while they are busy planning evil and scheming. So it was, yeah, they are good. They are very good on that one. They are very good on that one. But they are good in doing bad things, not positive stuff. Do we trust Smartmatic? Yes, we do. Very much so. We do. But remember, this technology is a system that is managed by people and can be interfered at any level. Remember, 2019, there was a ghost in the system you make. Someone interfered into the system. So we can't rule that one out. We can't rule that one out. But we trust Make and Smartmatic. But we're asking Make to look. That's why I was very specific. I want to see to me how we are. I'm going to do a summation. Yama vote up Peter Mutaliga from all polling centers. Could you go in the bunch from your yaki? That's why I was emphatic, because we have to be specific with our request, not just being vague and we are pointing them to the Mone Apo. If they are good findings, we feel up. Anybody vote. What was the other question? Message. There were only one or two. Did you ask questions? Message. Just one. Huh? Yeah, I think we do. I think that was one question. Huh? And there was Angaliba, Ruth Dowd Suleiman, Ruth Dowd, Angaliba. Where are you, Ruth?
Oh, you're there? Going to Ngaliba. We have served for 5 years. For 2 plus 5 years, 5 years, huh? Do Malawians have a reason to give us another chance? Funso limene mkana funso taya campaign, panopo kama zama elections results in the bunch. But because you're my sister, I'll still answer. Yes, and very much so. All right? Yes, and very much so. Actually, many Malawians want us back. Actually, 50 plus 1 Malawians want us back in power. By the way, when I say we got this, we got this. That's why when I found so as many as also good, we got this. Komano Banji Mukudigira utamega uruseka ikuti ma uchanjane maberedwa. Put words in our mouths. We never said beredwa. It will not happen. It will not happen, not at all. Mwaona Jesse ali hapa Kazipatike, Ochirondola ali hapa, Ogumba ali hapa, Konde ali hapa, Ananse Tembo ali hapa, Ajantunya ali hapa, Asogo, Achole ali hapa. No, Hene Mumba ali hapa, Kusamba Zonza ali hapa, angati bere. Joshua Malongo ndevu zo masharubu alipo mpano. Zona akabere muntu passing masharubu Joshua Malongo. Singateke zimenezo yayi. My point is tawagwira kuba. Inchitumbuka tavakora vakwiba. Tavakora vakupanga vya ungwibi. Then finally naso ukamabere do nyumba kwanu Ruth Daud opeza kuba kukubera. Amazeka ekuba pene ndandaule. Amazeka abeka ye. Akundibera ine. Tawagwira gwi. Uyo tawagwira. Patrick ndani from Umuntu FM ndani pale ndani. Kachere on the way. Perfect. Friday when I had a press conference, my message was calling Malawians to become unpeaceful and remain peaceful. Zomwana banga hota DPP ublanta banga my demo nja andraiki. They thought they were saying that for long. They can't. If it was I mean banga means they fail. But what other people go to headquarters, you see a lot of youths from all over. They're staying there at the moment. We are an SG we are. Tumaba kuti ena kana ndempando wanu fodi agumba sauna nukondo agumba yayi ndi angateke paro SG. Now we are going to our people. If we want that, we're going to reach them, but we don't. We are a peaceful party, and the team yo wina simapo ndai yayi opangono unamona Mbappe akuponda Mbappe sama ponda Mbappe yayi. All right, another set of questions.